Lhèe boh tau meunan. Ban lhèe boh meusaboh hana teuhu. Sudah teuku leucok boh u lagèe seuet boh u. Payah-payah parang watèe. Piang lam nyoe muphom that panitia biraya teuhu. Nyoe muphom tanca-tanca itu hati beuna. Kan meunoe pun malèe teupeugah nyoe teuma u nyoe kon keu lôn. Teuma meunyoe ka keu lôn kon ié mantong asoe-asoe kon keu lôn si brok hang mutu. Bukan mak ureueng cit lôn bahagia. Tapi nyoe hampah tapajoh ureueng meutuah ngon nyan. Hana meulisan rupa. Hana meulisan panitia. Hana meulisan bibit pajoh bibit. Bukan banyak nak peugah. Mangat demikian u lagèe nyoe ngon meulisan. Tapi dak ureueng hana lé goe keumah. Bukan kon nyan nyang peugah. Alèh nyan dipat teuh umi, ubat teuh lagèe nyoe si. Itak mak meutuwah peuruhum beu paih silang. Jadi, beu peuruhum beu paih silang, hana peuruhum asoe ngon sikin, ngon silang ju itôb. Teuma asoe pih teuma lam silang. Ilôn kujeuet ié mak ka grah teuh ka lagèe bunoe. Lôn jeuet teuh ié, lôn teukui, lôn pop-pop, lôn pop-pop, lôn mim-mim, hei. Lôn telepon di lanya, lôn panitia. Lôn tu teuh silang, trép lôn yue mi. Malèe pun pikir panitia ho teungku ho. Lôn cok silang, lôn peuteubiet, lôn pruh, rupa jih asoe u lam silang. Di malam nyoe hana göt that. Ada nyang peugah lé Bang Alung. Kamu minta u ni. Bukan. Mak ureueng syiek nyang lôn tuan muliakan. Jadi, nyoe sama-sama tameujaga-jaga. Nyang droe peugah ngon teupeu mi, bèk lé lam maksiet. Ilôn hana lôn peugah maksiet luwa nanggroe. Maksiet nyang keujadian uroe-uroe, nyang tanggap nyang sepele, jeuet keu laknat Allah. Kadang-kadang padi pajoh tiko, kadang-kadang macam geubri bala lé Allah. Padahal peukara-peukara dosa-dosa nyang ka meukali-kali lam gampông, nyang tanggap remeh, tanggap sepele, padahal itu murka Allah. Nyoe mak ureueng syiek lôn berbahagia. Kemudian saboh teuk lôn peugah mantong keujadian lam gampông. Aneuk dara lôn kalon nyang gohlom-gohlom kawen, ka meu-eu-eu jinoe, sa ka seupôt, nyang batèe ili jak keudeh u Bireuen u Jomblang bak lôn keudeh jak u Krueng Simpon, nyang ideh Jomblang jak batèe ili. Nyang ideh batèe ili kadang-kadang jak keudeh u Jomblang u laôt lôn oleh nama ideh lé pu. Jak nyan meutuwah ka mupèng likot honda dan aneuk dara ladôm ban tamat SMP mantong. Ka teutiek meusadeue likot ka lagèe ticak meuseupet ngon pintoe. Ilôn hai lôn pike, pakon neubi jak. Nyoe ilôn nyang hai lôn pike, pakon neubi jak. Mi, lôn peugah saboh beurita geumbira keu droeneuh mi, neusimak beugöt. Ayah, mak, apabila na aneuk jiba lé agam kon mahram kon lakoe neubi hana neutham, nyan langkah demi langkah nyang jibeuet lé si aneuk, neupeugöt saboh rumoh lam nuraka lé Allah keu ma ngon keu yah. Nyang keujeuet droeneuh aneuk-aneuk dara nyang gohlom-gohlom that ijak, neuyue jak beuleu, singoh alhamdulillah. Le rumoh droeneuh lam apui, neupiléh ho nyang galak. Na neudeungoe mi? Hai, bèk ilèe apui nuraka. Ngon putéh rukok teukepak teuh huköm dua. Meunyoe meunan mi jaga beugöt. Neutham aneuk. Sabab keujadian uroe nyoe lam lahé aneuk-aneuk bajeueng dum huköm dua hana tateujada teuh. Iba lahé aneuk bajeueng, hubungan mak meutuwah ka neubi jak kadang-kadang hubungan laju dua. Ka, lé meuhubungan mak meutuwah hana teuntèe-tèe ka laén badan nyang peuriksa, bai peuriksa ka positif ka mumè ni. Mantong ubeut. Karat peunikah hana teupeue lé yah, hana teupeue lé mak, nyang teupeue dua sagai. Lheueh nikah hai mak hai rayeuk yue aju mumè nyan lahé aneuk inong. Hana soe teupeue nyan aneuk nyan bahwa aneuk bajeueng, droe sagai teupeue dua. Teungoh mak meutuwah aneuk nyan ka umu 18, 20 thôn, trok linto barô jak lakèe kawen nikah. Ayah nyang meurokok jih keunan meuzina, jinoe ka lheueh geujak u haji, ka lheueh geujak umrah. Bahkan na geudoe imum lom. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kagum ureueng laén bahkan keu meutuwah bai ngieng ureueng taat, padahai ureueng jih salah memang bukan. Bak watée trok linto barô, aneuk nyan aneuk luwa nikah. Hana soe teupeu, dua sagai teupeu. Uroe nyoe boh ka teumaroh-teumaroh lôn ngon droeneuh malam nyoe. Padub droe na ayah nyang jeuet peugah nyan aneuk bajeueng watée keuneuk nikah hana jeuet peunikah keudroe? Na Teungku nyang peugah meunan watée keuneuk kawén? Hana Teungku. Malée aéb. Pulang ka lheueh tajak haji, ka lheueh tajak umrah. Bék teupeu lé gob maka peunikah ju aneuk nyan seolah-olah aneuk droe, padahai aneuk bajeueng. Han sah nikah jih peunikah lé, kon ayah nyan. Iji, asai hubungan luwa nikah, bék saboh, siribée boh jeuet, teutap kon aneuk tanyoe nyan. Hana kira aneuk tanyoe meunyoe luwa nikah. Makanya iji, hana wali ni. Soe cit? Hakim, tukang peunikah nyan. Teuma meunyoe langsong peunikah lé ayah hai, adak meudeh. Ka jeuet bajeueng nyan saboh sagai, bék bajeueng laén. Geupeunikah lé ayah malée bék teupeu lé gob. Tucoe bajeueng, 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 bajeueng. Adak meudeh saboh sagai ayah meunyoe. Nyoe gara-gara nyan Teungku, bék neupiké hana lam masyarakat nyoe dum Teungku, maka jeuet cukôp yo teuh. Aneuk bajeueng nyan rayeuk, jeuet keu peumimpin, jeuet keu peumimpin, peumimpin bajeueng, peujeuet keu taeu akai lagée dayeuh tu. Keu jeuet beugöt-göt that. Bék neupiké hana, ka rata gampông na, walaupun gampông tanyoe hana, tapi mungkin le mi lagée-lagée nyan. Han geujeuet peugah. Alèh nyan aneuk bajeueng hana meurumpok hak pusaka bak ayah. Nyang meuti maksud ayah, tapi kon ayah jih. Ka, hana meurumpok pusaka jih. Aneuk bansa keumai, harta bak mai meurumpok, bak ayah hana. Nyang keujeuet tanyoe Teungku Imum bék tabagi harta keu aneuk bajeueng. Han jeuet. Teuma keucuali tatanyong lé bak adoe. Adoe nyan aneuk nyang sah, dua adoe, nyang keudua, nyang keulhèe, nyang keupeuet, tahôi beugöt. Neuk, kakak gata kon adék, kon kakak gata aneuk nyan, ayah gata teulanjur jameun. Teuma neuk wajéb taseumiyueb ayah neuk. Bék teupeu lé gob, teuma lôn tanyong bak gata neuk. Taidin lôn bi harta gata keu kakak gata, bi lagèe lôn bagi gata. Idin Teungku. Barô bagi. Meunyoe hana tanyong meunan han jeuet tabagi harta gob keu gob, pusai. Nyan Teungku Imum singoh meukumat bak pintoe titi. Oi, Teungku Imum meukumat bak pintoe titi. Walau baca doa Allah nufadal ghala wal bala. Eh, harta gob geujok keu gob Teungku. Aneuk bajeueng hana harta jih. Harta pusaka ya, ya, ya. Keujeuet ateueh peugah bék beungèh. Ladôm ateueh peugah meunan beungèh na. Ladôm watèe geutham lé ureueng, "Hai Teungku, bék neubijak aneuk teuh bah." Neukheun, "Teungku nyan aneuk lôn, nyang ma aneuk lôn, yah hebat kon droen." Droeneuh, "Hana urusan, hana urusan." Urusan, urusan. Dan maka beugöt. That, that. Soe nyang peugah awai, ya? Ladôm na nyang peugah, na nyang peugah padum poh 10. Nyan jeuem hana amphon. Umi. Leulah lom, hana piôh. Padahai malam nyoe hana neujak dakwah. Lalu peugah bak Teungku Fadlun. Bang geutanyoe sibeuna kosong di malam. Mungkin lôn peugah malam Sabtu, padahai malam nyoe lôn seumeubeuet Tanjong Lidi. Telepon meunoe ka lôn peugah ka lôn jak keunoe. Ganteng Walid Basri deh. Malam nyoe simalam istirahat. Balum malam istirahat. Malam Jumat tanggal 1 biasa jareueng dakwah. Malam nyoe ka keuh gimana peugah, ka meutuléh bak Zali lôn dakwah malam nyoe mi. Lheueh lôn dakwah, teungoh lôn dakwah, rhot ie sigoe, nyan pih meutuléh meunan idéh. Maha rhot ie nyan. Oka, prinsip lôn tuan muliakan. Jadi, nyoe jaga beugöt umi beuh, jaga aneuk umi beuh, jaga beugöt. Pergaulan bebas jaga beugöt. Pasoe ileumèe agama lam dada aneuk. Beuyo keu Allah, insya Allah terpelihara geutanyoe. Mak hana dosa, ayah hana dosa, lé aneuk terpelihara. Makin aneuk nyan mak uroe nyoe terjaga hana that ijak, aneuk nyang hana that jak, aneuk nyang duek i rumoh, nyan ureueng nyang hawai kali nyoe, ureueng nyoe mak kali nyoe mita. Akhé-akhé nyoe ureueng nyang galak di ureueng nyang nyan. Ureueng nyang jak-jak hana galak di ureueng ka teungoh buet di. Nyan ureueng hana galak ilé, kadang-kadang ngon nyang meucewek nyan hai tem lé. Meucewek sagai, hi ti nyang meukawen ngon laén, maka ka teungoh ka teun di. Nyoe bah hati-hati ni bah, ni jaga beugöt aneuk. Bèk ya kah lagu. Bèk ya na, han maté bèk ya lé bèk ya na. Teukeudi na maté bèk ya na peumutihan di deungon bèk ya na. Hai teu innalillah ka peumutihan tu kan? Ka maté di pandai lôn rumah ka peumutihan. Bukan, mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Kemudian, tanyoe sebagai umat Muhammad, jaga amar ma'ruf nahi mungkar. Beh, keumungkaran-keumungkaran nyang na lam keuluwarga tanyoe. Jaga beugét, bék sampai tanyoe biarkan. Membiarkan maksiat sama dengan tanyoe melakukan maksiat juga. Kemudian beureukat lahé Nabi tanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga Allah neubri saboh keu geutanyoe nikmat nyang luar biasa, Islam, agama nyang murni. Inna dina indallahi Islam. Meunyoe meunan mak bersyukur tanyoe keupada Allah nyang geupeulahé lam rahim-rahim mak turi Islam, sampai uroe nyoe tanyoe lam Islam, tameulakée doa bak Allah sampai maté tanyoe. Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullah. Ayyuhan nas, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Beuyö teuka Allah beubeutôi-beutôi, bék tamaté keucuali lam Islam. Mudah-mudahan tameulakée doa bak Allah. Lôn sabe lôn peugah lam dakwah kadang-kadang sering lôn kheun. Sibrôk-brôk tanyoe ureuëng Aceh, sibangai-bangai tanyoe ureuëng Aceh, bék ék jibloe iman teuh lé ureuëng kafé. Bék ék jibloe iman teuh lé kafé. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ikoh-koh, iték-ték, timbak. Maté bah maté keudeh. Hina dalam pandangan ureuëng, tapi mulia dalam pandangan Allah. Iman bék tanyoe gadaikan dengan harta. Iman bék tanyoe gadaikan dengan kekayaan. Karena iman luar biasa harganya. Mak ayah nyang lôn tuan muliakan. Makanya, lé geutanyoe, lam Islam uroe nyoe na kewajiban-kewajiban nyang Allah bebankan, nyang hanjeuet han musti tanyoe lakukan, yaitu belajar ilmu agama. Masuk ayah wajéb bri nafakah keu peurumoh dan keu aneuk dua boh nafakah. Pertama, nafakah zahir, bloe moto, bloe honda meunyoe na péng, pakai AC, peuubat, bloe bajée, dan sebagainya. Nyan ureuëng syiek lôn nafakah zahir. Aneuk pih meunan cit, nafakah batin keu peurumoh na dua. Yang pertama hubungan suami istri, yang kedua yaitu bi pasoe ilmu agama lam dada peurumoh. Umi, inoe gampông Lancok nyoe, kira-kira padub droe lakoe na nyang meuideologi syariat lam dada? Makna jih meunoe, le pat geupeugah. Tapi keuneuk eu jinoe na buta. Buka, até lheueh kawen tamong lam kamba dua neuduek kheun lé lakoe. Ho teudeh, ilôn uroe nyoe gata peurumoh lôn. Lé lôn wajéb lôn bi ileumé agama keu gata, ka wajéb ateueh lôn uroe jih keuwajéban nyoe ateueh mak gata, ayah gata. Uroe nyoe ka hak lôn. Wajéb lôn peurunoe gata ileumé tauhid meunyo taturi Allah, ilmu fikih meunyo tatu'oh ibadah, ilmu batin, ilmu tarekat meunyo geuaté. Lôn hana jeuet lé ileumé agama, hana lôn jak beuet. Meunyo bék hai dek singoh lôn tamong nuraka gara-gara gata lôn meukawen ngon gata. Nyoe pat mantong majelis taklim na di gampông, na bak dayah, na bak meunasah, bak balée beuet. Jak dek beuh, boh watée siat keunan. Meunyo lôn bék geupasoe lam nuraka lé Allah gara-gara gata bangai ngon ileumé agama. Hai, padub droe lakoe na. Meusikat dan. Boleh anti dah meusikat dan. Teuma tatanyong keu seubalek, meunyoe lakoe nyang teuingat keu adék, adék, adék nyan dum. Lam ulée lakoe adik. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Kiban mak, sehat-sehat ya? Sinyak, sehat cit. Peue na ipeugah? Peue ipeugah 8 buleuen meuiha lom ju. Tapi bak tanyong, peue na ipeugah? Na yue bloe adik. Malée meubeuet tan lam ulée adik. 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 Kon hanjeuet. Tapi nyoe ileumé agama, Abu, lôn peugah nyoe kon keu beungéh, Abu. Tanyoe lakoe uroe nyoe teumasok kamoe lagée lôn teungku juga salah rayeuk that ngon Allah. Ilôn majelis taklim le deungoe. Ureueng inong majelis taklim lôn seumeubeuet na 400 droe deungoe dua. Tapi peurumoh droe hana teumé peurunoe rumoh. Untông na geujak beuet jameun mahé ka mah lôn sideungoe. Nyoe deungoe, payah peurunoe deungoe peurumoh dia. Ka hanjeuet tapeurunoe tajak meurunoe. Kadang-kadang lakoe taduek meutuwah tanyoe pih meumieng meutuwah meurumpok lakoe Lailatul Qadar. Lailatul Qadar. Beuet han sapeue han, Fatihah haru. Jadi keu Fatihah, biasa hana muphom deungoe. Hai, Fatihah, hana muphom. Alhamdulillah, adak neupeugah nyan ka bunoe ka kukheun. Alham muphom Fatihah hana muphom. Nyan ban bangai. Kan bangai, ngon teungiek gik peuraka rui babah. Nyang model-model lakoe. Mana peugah teuma nyan mi? Nyan lakoe tu. Bersyukur kepada Allah. Alhamdulillah ya Allah. Igoe mana lakoe meunan. Langka lakoe tu nyang paih tapasoe lam keranjang tapeubloe gitu. Ya, ini. Yang penting mi, ilmu agama. Hingga-hingga Ali karamallahu wajhah geupeugah, "Laula khamsu khisalin lasaran nasu kulluhum salihina." Jikalau tidak terdapat lima sifat tercela, sifatin mazmumah pada seorang manusia, maka sungguh pasti manusia itu menjadi orang-orang yang soleh, yang terpelihara daripada maksiat dan mafasid. Apabila tidak terdapat lima sifat tercela. Toh teuma sifat tercela? Yang pertama, al-qana'atu bil jahli, ai ridha bil jahli, senang dengan kebodohan. Bangai. Hon ayah, mak. Bangai, nyan sifat paling tercela. Meunyoe tanyong soal jika kita ditanya orang, sifat tercela nomor satu, apa itu sifat tercela nomor satu yang paling tercela? Kon ureueng hana seumayang teungku, kon ureueng hana puasa, kon ureueng hana boh jakeuet, kon ureueng hana ék haji, tapi ureueng nyang han tem belajar ilmu agama hingga bodoh. Bangai, hana teu'oh itikeuet, hana teu'oh ibadah, sapeue hana teu'oh. Bangai dalam ilmu agama, bodoh, itu sifat yang paling tercela. Ya, kok ya demi. Makanya Nabi neupeugah, "Allahu yubghidu kulla alimin bid dunya jahilin bil akhirah." Allah membenci orang-orang yang pandai dengan urusan dunia, bodoh dengan urusan akhirat. Tak jok sikula aneuk manyang-manyang nyoe dua. S3, profesor, doktor, ujong hana teupeu-teupeu di ujong. Trok bak kok-kok beun na ujong. Hana teupeu-teupeu nan di ujong. Kah dikuasai mak ilmu pertanian, ilmu peternakan, ilmu perikanan, ilmu teknologi, ilmu kedokteran, ilmu politik. Mandum ilmu dikuasai lé jih. Jeuet di kagum mandum ureueng keu jih. Hebat memang. Tapi ilmu akidah hana muphom. Tata cara ibadah hana muphom, keu Allah hana yai, até hana beutôi. Bangga mereka, kagum jutaan manusia, tapi benci Allah. Kenapa? Bodoh dengan ilmu agama. Umi, bangai hana muphom ilmu agama sabe benci Allah, mak. Nyoe droe-droe nurot jih hana neujak beuet bak dayah, mak. Awai tanyoe gaki nurot syiek kadang-kadang, mak. Takeurija hana teumpat, hana soe beuranja teuh. Alèh nyan rayeuk teuh bacut ka geupeukawen. Siat laloe teuma meutuwah lé nyan ka mumè teuh ka tapeulara aneuk, di aneuk pih lagèe aneuk rinyeun. Hai meunoe teuma meutuwah sithôi teungoh saboh, sithôi teungoh saboh, makmu nabila Allah. Ka mak Rasyid lôn berbahagia. Jadi umi meutuwah, nyan tanyoe beungoh taéh, beungoh tabeudôh éh benci Allah. Cot uroe teungku meutuwah benci Allah, seupôt benci Allah, taéh malam lom benci Allah, tabeudôh suboh lom benci Allah. Sampai maté teuh innalillah benci Allah apabila bodoh dengan ilmu agama. Mi, bèk ilèe Allah hana seunang, mak. Lôn boh perbandingan bèk. Allah hana seunang, meumanusia hana seunang keu geutanyoe teungku meutuwah benci keu geutanyoe susah tanyoe udép. Contoh nyoe ramé-ramé lam gampông Lancôk. Khauri pesta dan sebagainya. Trok tanyoe ureueng teungoh khém-khém, tapi trok tanyoe mandum ureueng ikrot droe muka, hana kalon tanyoe mak, benci keu geutanyoe. Teungoh khém-khém takhém ateueh gob hana ureueng khém, ipeugah haba hana soe geutanyoe. Weueh tanyoe mak, geulisah udép seungsara teuh udép meunyoe ureueng han tem peureumeun geutanyoe lé. Dum manusia han peureumeun mak meutuwah benci tanyoe han seunang udép. Paki ayah lôn. Meunyoe Allah benci teungku. Meunyoe Allah hana seunang, teungoh taéh kadang-kadang trok janji Allah, innalillah. Allah benci, ék nyakin neuseulamat iman, ék nyakin neubabah tanyoe jitakheun kalimah tauhid, seudangkan Allah benci keu geutanyoe. Nyoe ureueng syiek lôn berbahagia. Mari sama-sama tameulakée doa bak Allah. Bék sampai benci Allah. Jaga, jak beurunoe ileumèe agama. Karena mak mulia that tanyoe mita ileumèe agama. Ali karamallahu wajhah neupeugah silom, "Man kana fi talabil ilmi kanatil jannatu fi talabihi, wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Di barangkasoe hai mak meutuwah jibeuh umu untuk teuneuk mita ileumèe agama Allah, ileumèe nyang bermanfaat, yaitu lhèe boh ileumèe fardhu ain nyang hanjeuet han, ileumèe tauhid nyang taklok deungon akidah iman, ilmu fikih taklok deungon amal ibadah, sedangkan ilmu tasawuf manjok deungon niat batin untuk peusuci hati. Apabila hai mak meutuwah, langkah demi langkah tabeuet tajak bak majelis taklim, siminggu sigoe, siminggu dua goe. Ayah-ayah nyang duek meulasah siminggu sigoe, mak-mak nyang tuha siminggu sigoe, aneuk-aneuk muda siminggu sigoe. Insya Allah keuchik tukang peusapat ureueng, teungku tukang seumeubeuet. Mban kompak mandum tuha peuet tuha lapan jak meulasah bak beuet bak majelis taklim. Ketua pemuda jikeue, keuchik jikeue bak majelis taklim. Nyan mak langkah demi langkah tabeuet lé geutanyoe. Kana fil haqiqati taliban lil jannati wa li ridallahi ta'ala. Langkah demi langkah tabeuet ureueng syiek lôn, Nyan langkah untuk tatuntut syurga dan tuntut ridha Allah. Cukup bahagia tanyoe di akhé-akhé perjalanan udeb. Walaupun barokon brôk that tanyoe huköm dua, meuzina na rôh tanyoe, meujudi na rôh tanyoe, meupaké gob na rôh tanyoe, toh gob na rôh tanyoe. Tapi akhé-akhé perjalanan udeb, keuneuk-keuneuk woe bak Allah lam padum-padum thôn nyoe, keuneuk woe bak Allah, keuneuk woe bak Allah. Umu 60 leubeh ka, 61 toe laju-laju, 62 toe laju-laju. Dikala keuneuk woe bak Allah, neubri hidayah lé Allah, neubuka pintoe hati. Cinta kepada majlis taklim. Simalam hana geujak beuet susah keudeh. Ya Allah, paki nyoe hana meurumpok jak beuet, samalam nyoe lôn sibok. Susah keudeh hana meurumpok beuet. Nyan ureueng-ureueng ka geubuka pintoe até lé Allah, huköm dua. Cukup bahagia. Karena pakon? Masa tuha tanyoe mak meutuah jalan teungoh tapeugöt jalan menuju syurga. Cukup seunang udeb, makin umu keuneuk habéh, makin geujok lé Allah Taala hidayah lam keubajikan. Tetapi, "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Di barangkasoe bermaksud melakukan kemaksiatan, bodoh, maksiat nyang paleng rayeuk. Neutanyong bak lôn, dosa nyang paleng rayeuk, dosa Teungku keubah seumayang kon, hana puasa kon, hana haji kon, dosa nyang paleng rayeuk, hana muphom ileumèe agama, han tem mita ileumèe agama. Mak, ayah, seumayang wajéb, puasa wajéb, jak haji wajéb, bagi ka neuteuet syarat-syarat. Lheueh nyan boh jakeuet wajéb, mita ileumèe nyan phon wajéb. Karena la tasihhul ibadah illa bima'rifatillah. Han sah ibadah meunyoe hana taturi Allah. Allahu Akbar. Taibadah keu Allah, Allah hana taturi, kiban na ibadah. Kiban deungon cinta lam até keu Allah. Pepatah menyatakan, "Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta." Han mungken sayang meunyoe hana taturi, han mungken cinta meunyoe hana sayang. Meunyoe meunan, turi lé, han taturi Allah, nyoe kon tameurunoe ileumèe teuntang turi Allah, yaitu ilmu tauhid. Meunyoe meunan mak ayah lôn, sama-sama wajéb tameurunoe. Karena kunci saboh lam udeb akan meurumpok bahagia. Beu keu Allah, akan han yö keu Allah meunyoe hana ileumèe. "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Hanya saja ureueng yang takut akan Allah daripada hambanya Allah, itulah ulama. Maknanya, meunyoe hana ileumèe, akan han yö keu Allah. Maka jih mak peutuah, peureulèe that mita ileumèe. "Wa man kana fi talabil ma'siyati kanatin naru fi talabihi." Ureueng-ureueng yang melakukan kemaksiatan, bermaksud melakukan kemaksiatan, bodoh adalah maksiat yang besar, dosa yang sangat besar. Maka, deungon tanyoe mak meutuah reuncana tapeubuet maksiat dan juga dalam keubodohan hana tem perbaiki, kana fil haqiqati taliban lin nari wa li sukhtillahi ta'ala. Hakikat droe tanyoe teungoh peubuet maksiat dan reuncana peubuet maksiat, nyan hakikat droe teungoh tatuntut nuraka dan azab sangat peudeh bak Allah. Umi, ayah-ayah lôn, mak-mak lôn, tanyoe beulang beuet, ayah beulang beuet, aneuk beulang beuet mak. Leubeh-leubeh generasi-generasi geutanyoe mak uroe nyoe. Meunyoe ék droeneuh mak nyoe ka lôn jeuet jamin lé lôn han teupeungaruh lé aliran sesat. Tapi mak meutuah aneuk-aneuk tanyoe nyang ubeut-ubeut nyoe mak lôn, lôn khawatirkan uroe nyoe. Meunyoe uroe nyoe hana tapasoe ileumèe akidah, tanyoe tawoe bak Allah singoh aneuk nyoe hana akidah, lôn khawatir mak meutuah. Aneuk nyoe singoh akan ék ibloe iman lé kafé deungon péng jijok mak meutuah. Oleh karena demikian, beuna beuet mandum mak meutuah. Aneuk-aneuk generasi tanyoe beuna beuet mi meutuah. Karena pakon mak meutuah? Beuseuring tanyoe malam-malam mak meutuah juga. Taklik, tarok ie mata, tabeudôh tatahajud malam. Nyan tanyoe nyang ka umu-umu 50, 60 mak meutuah. Nyang barokon jai that teubeuh umu ka maté muda, dik na seumayang takeubah, dik na puasa takeubah, dik na dosa ka takheun keu gob macam-macam jai that dosa. Tabeudôh sigoe-goe teungoh malam tatahajud taklik di hadapan Allah. Tapeugah hai droe bak Allah, "Ya Rabbi, sikira jih malam nyoe ya Allah, neucok pulang lôn ya Allah. Malam nyoe lôn woe bak Droeneuh ya Allah. Lôn bangai ileumèe agama, peurumoh lôn bangai ya Allah, aneuk lôn bangai. Teukeudi lôn maté malam nyoe ya Allah, han sanggob lôn peutanggong-jawabkan di hadapan Droeneuh ya Allah." Lheueh nyan mak meutuah tahadirkan dosa, bèk dosa barosa, Bu. Mulai tanyoe umu balek, Abu, uroe jih nyang le that dosa ka tapeulaku, Abu. Jinoe hana lé tinggai seumayang, Abu, tapi uroe jih meuploh-ploh, meureutoh, bahkan meuribèe tinggai seumayang. Taklik di hadapan Allah, ia keu nuraka Allah. Apabila sempat rôh ie mata mak poh teungoh malam, nyan mi cukup meuhai ie mata nyan mak. Karena teuingat lôn saboh riwayat geupeugah lé Rasulullah, nyang bahwa apabila singoh mak meutuwah tanyoe meuninggai, pernah taklik tarôh ie mata, yö teuh mak meutuwah keu dosa dan nuraka. Maka jiék saksi bulée mata nyang pernah bulut deungon ie mata uroe nyoe. Deungon ék saksi bulée mata nyan mak meutuwah singoh hana jadeh tanyoe tamong nuraka, geupeuhareuem tamong nuraka lé Allah beureukat saksi air mata yang telah pernah, bulu mata yang pernah basah dengan air mata, air mata dosa. Nyoe mit. Hingga Rasulullah neupeugah, "Tuba liman malaka lisanah." Berbahagialah, beruntunglah orang-orang yang menjaga lisan. Ureuëng nyang hantom peugah haba nyang kon-kon, hantom mupat syedara, geupeugah haba nyang gét-gét, zikir dan sebagainya. Wa wasi'ahu baituhu, merasa leluasa dalam rumahnya. Asai hana meuhot tujuan laén, hana buet geuduek rumoh, geumeuratéb-ratéb, geubaca Quran keudroe, geungieng kitab keudroe, hana geumita desya, geupeugah keu gob bak keudè kon, bak keudè kupi. Kemudian yang terakhir, wa baka ala khati'atih, selalu menangis atas dosa yang mereka lakukan. Suk-suk tengah malam. Rabbi, meunyoe uroe nyoe neucok pulang lôn, ya Allah, han sanggup, ya Allah, lôn cit apui nuraka droen, ya Allah. Le that dosa lôn ngon droen, ya Allah. Brok, brok ie mata nunggu. Brok, brok ie mata teuh. Inan sidroe teuh, ka musok-musok di sidroe teuh. Teuru lé. Tiklik teuh lé. Teuru lé. Tiklik teuh lé. Nyan mak meutuwah ngon ie mata nyan singoh. Mi, ngon nyan geupeuhareuem nuraka lé Allah. Meukeujih beuseuring-seuring tarok ie mata teungoh malam mak meutuwah. Bék teuh hana tem rok ie mata uroe nyoe bu, ka keupayah tarok ie mata darah di hadapan Allah. Watée keuneuk tamong nuraka, bu hana tamong ilée, geupeuleumah ilée nuraka teumpat tanyoe tinggai. Bak watée taneuk tamong bak teumpat nyan mak meutuwah inan tinggai geutanyoe taklik singoh taba-eu. Dumna teungku meutuwah klik di akhirat singoh, ie mata darah teubiet mak. Uroe nyoe taklik ie sagai teubiet lam mata, teungoh syiek lôn duek brat taklik uroe nyoe ie sagai teubiet. Teungoh dumnan ie keu nuraka mak meutuwah azeub luar biasa, maka jih darah iteubiet lam ruweueng mata geutanyoe mak. Ie ka abéh hana lé lam tuboh. Darah satu-satunya yang keluar dalam tangisan geutanyoe, ie keu nuraka Allah. Maka jih ureuëng syiek lôn berbahagia. Beureukat dakwah malam nyoe tameulakée doa bak Allah. Ya Rabbi, ya Maulana, buka kheueh pintoe hidayah dan taufik droeneuh keu kamoe banmandum, khususnya masyarakat Lancok nyoe malam nyoe. Na di antara kamoe nyang mantong teutôp mata até, ya Allah. Walaupun kamoe beureukat beusalah, ya Allah, beugeulimong dalam dosa, ya Allah. Kamoe nyoe hamba nyang hina, ya Allah. Neubri kheueh kamoe di akhé-akhé peurjalanan kamoe udeb nyoe, ya Allah, beulam ridha Droeneuh, ya Allah. Beulam seunang Droeneuh, ya Allah. Beulam seunang Droeneuh, ya Allah. Karena tanyoe mak meutuwah gét udeb lam donya nyoe. Apabila tanyoe lahé bak mak taklik uroe nyoe, tapi beutanyoe tawoe bak Allah lam keuadaan teuseunyum. Nyoe dit mak. Até tahé tanyoe taklik kuah-kuah, ayah khém, mak walaupun sakét khém di aneuk ka lahé, lheueh nyan abang khém ka lahé adék, pak nèk khém ka lahé cucoe, apa khém ka lahé keumuen. Tanyoe kuah-kuah, kuah-kuah taklik. Maka bak watée tawoe bak Allah, tanyoe nyang khém teuseunyum geupeuleumah nikmat syeuruga, maté lam iman karena tanyoe jinoe teungoh tamita ileumèe Allah. Meunyoe tanyoe ureuëng beuet, walaupun kon bak dayah keudeh, yakinlah Abu neupeumaté syahid akhirat. Maknanya, neubri pahala syahid akhirat tanyoe nyang teungoh mita ileumèe, walaupun bak dayah keudeh. Meulasah 3 minggu sigoe, insya Allah, mak meutuwah. Tetapi teuh bak Allah, beutanyoe takhém, ureuëng laén klik meurasa keuhilangan. Mandum takalon ie mata meulét-lét, lagée meuninggai ulama neukalon. Ureuëng mak meutuwah han lé mantong peudeueng, mandum ie mata meulét-lét, meurasa keuhilangan mak. Meunan cit gadôh teungku lam gampông, gadôh ureuëng-ureuëng chik tanyoe lam gampông nyang berjasa, nyang berakhlak, teuklik tanyoe mi. Takheun tapi babah ureuëng, teungku, hana lé, hana lé ngon teuh. Hana lé ureuëng nyang dermawan, hana lé ureuëng nyang berakhlak. Roh tapeugah-peugah mi meutuwah karena memang gét. Tanyoe taklik weuek, tapi gobnyan teuseunyum. Bék tanyoe lahé taklik, woe bak Allah pih klik. Pakon taklik, ih nuraka geupeuleumah lé Allah. Gob ikém. Soe meuninggai, si pulen, alhamdulillah. Gob maté, innalillah, alhamdulillah, pakon rangkeum lam gampông. Bina manok gob abéh. Nyoe mi nyang keujeuet teuh mumen ureuëng jih sakét lam bulanggôi. Wah lam bulanggôi meuruwa lam pruet. Bina geureupôh gob sari di hambo di lahé. Nyang keujeuet umi meutuwah ureuëng syiek lôn berbahagia. Tameulakée doa bak Allah Subhanahu wa Taala. Akhé-akhé peurjalanan tanyoe, beuneubri lé Allah neubuka pintoe até, beurôh mandum lam beuet. Nyoe nyang ka na beuet uroe nyoe nyang ka gét akhlak, sebagaimana peumimpin-peumimpin tanyoe gét geupeureumeun tanyoe uroe nyoe. Neujok bantuan-bantuan keu geutanyoe uroe nyoe. Mari tanyoe bersyukur kepada Allah. tatingkatkan ubudiyah geutanyoe, taat geutanyoe keupada Allah. Mudah-mudahan keumakmuran akan geuplè lom lé Allah keunoe gampông Lancôk nyoe, khususnya dan mandum-mandum nyang na di Aceh nyoe mak dua. Beuneubri lé Allah bahagia, seunang dunia, seunang akhirat, dan beuneubuka pintoe lé Allah Taala kunci hati tanyoe, beuneupeujeuet kubu tanyoe keubon syeuruga, beuneupeunaung tanyoe lam padang mahsyar, beulewat titi siratal mustaqim seucepat kilat, beumeusaho ngon Rasulullah, para syuhada, aulia, dan para salihin, beuseunang-seunang lam syeuruga. نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم حليم تحب العفو فاعف عنا يا الله يا كريم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. ولجدنا ولجداتنا ولأستاذنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أحينا بالإيمان، وأمتنا بالإيمان، واحشرنا بالإيمان، وأدخلنا الجنة مع الإيمان. اللهم ثبتنا مع الإيمان، وأخرجنا من الدنيا مع الإيمان، وختم لنا من الجن مع الإيمان. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم هون علينا في سكرات الموت والنجاة من النار والعفو عند الحساب. اللهم اختم لنا يا مولانا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا يا مولانا بسوء الخاتمة. اللهم قنا شر الأسواء ولا تجعلنا يا الله محلا للبلوى. اللهم ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على سيدنا محمد. يا رب صل عليه وسلم. Umi, 'oh noe keuh nyang peureulèe sampaikan. Leubèh tuan, leubèh kureueng tuan lakèe meu'ah. Begitu juga kepada pendengar Radio Diraja, di mana kekurangan mohon dimaafkan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.